Sagudayan ng ti surat pakasaritaan ti pariko ti tibiyag ni Roxanne. Dear Cousin. Umunaman ti amin kahit kuman nga idanon kada kayo, tinabara nga kablaw ko kada kay amin nga agserserbi di Tanemars Studio. Naibag nga orasyo amin, basta namin tayo nakablawag di kiti padak nga agbibuya. Nangro na kadigiti sponsors. Naawi sa kmet nga nagsurat, taadamit tiket ko nga itaklin kada kayo nga problema. Nga ididamo ket kas lang mapainak, slawan ti tored pakinakem ko. Nga may dinaala kong tiriknak, nagdesisyonak nga iburay met dito nga pakasaritak, tabaring na danto met mapidot nga adal, dagiti makangeg ken makabuya. Ket kastuman nga irugik kasin yung idi ta mapasamak ti saan ko mapailarumbeng a mapasamak iti biyag ko. Brian, Roxanne, api maululawak. Diyos laing ti pinaalaking ka, taiso laing ti kahit kung inumin. Tay samet adaarak na ti inted mo kanya. Nagluko ka. Kung naking ka nga jacket ti mabartek ta. Ung tanak ni mama ket sigurado nga ipulong na kini papang adadya Saudi, ni papang ko adadya Saudi no. Maamuan na nga nakainumak ti arak. Talama minsan mo Roxanne. Ket maawatan damit siguro ata JS Prom. JS Prom tayo. Ket ne. Halos amin tayo. Nga adda dito iket nakainom iti arak. Ket bukadi nga si kalaeng ti saan nga iminom? Anya nga amin tayo ket adumit yam amok nga saan nga min inom. I mean agad datay nga gagayem, datay nga agpabarkada. Hindi ka kadi umapal, kadagiti padata nga agayan ayat. Api kong maumapalak. Ket adda ka met, nagkuyog tamet, natamat ti agpartner, ita nga JS Prom tayo. Tikait ko nga sa na Roxanne kita. Agpadpada nga nakainom, digiti padata nga agayan ayat. Ket nakalala ilo da. Siyempre, gaputa nakainom da, saan da nga mabain ka dagiti padating estudyante nga ipakita nga no kasano ti kinalailo da iti maysa ken maysa. Iso kadi nga pinainom nak ti adda arak na. Brian? Come on, ag-enjoy tayo. Ag-enjoy ta. Special day ita, gaputa JS Prom tayo. Iso nga, inta agsala. Ituloy ta. Yan tangay narugyamon ti iminom iti juice nga daarak na. Ituloy-tuloy mo. Talama minsan. Saan da kan tumot siguro nga ungtan ta. JS Prom nga rod. Nagluko ka talaga. Talaga nga mariknak ti tama ti arak. Itaklaan nga mariknak ti kastoy, Brian. May kakit din ta ituloy ta ti. Inta agsala. Madamdam Adan to sa bali nga papalanta. Roxanne. Anya? Sa din no? Basta. Madamdama. Intamet iti papapanan dagiti daduma, dagiti padata nga agayan ayat. Aping, kunang magpakuyog ka laing ta, ag-CR, aping natititimayan ta, Brian. Saan ka makatagari? Saan mo't lang atatatimay dito? At dahil mo una katata dito. Anya? Aping nga data dito likod ti silid ti eskwela. Basta. Inta sa jay. Sa dino. Kinapay. Anya tiramitin ta dito, Brian. Basta. Inta jay pagtatambayan no kwa ti patating estudyante. Di sirok ti salaysay. Adalami sana sa jay. Saan ka di? Wenangim nakasipsip nget sa jay, Brian. Anya ti aramitin ta sa jay. Isungorod ti mayat nasip nget.
Ken ada tinulaga kon nga barkada. Nga isot yag look out. Ha? Di ka maawatan, Brian. Basta, umaykan. Kat ni saan nga mabalin nga agbayag ta dita. Baka ada sumaruno, ken baka ada makakita ka tata. Api ngayon paidanag dito rabaw tila misaan, Brian. Di ka makatagali. Ingatong ti dress ko. Brian, no. Saan? Saan pa nga mabalin? Ang tanak ni Papa no maamuan na. Ken sigurado nga ang tanak ni Mama. Ket no malaki diti makaamo. Ape nga maungtan ka. Datalaing di makaamo. Awan ti sabali nga makaamo. Anya ka diti. Planom. Nabayagin nga gayan ayat ta. Sipod pa di tergier ta. Ket ni. Second year ta ko na ko nga. Palawin siguro meten Tapno ipaay mo ti kinababaem kanyak. Roxanne. Brian. Uwing tapay. Dara pa ap ko itipiyag. Ape ko mga nga nakinubyo ka kanyak. Ape nga nakirelasyon ka kanyak no. Brian. Saan mo kunain nga? Gabot agrebrebelde ka laeng? Gapo iti madingar aramidin ni mamang mo? Brian, please. Amang ano, adya mapasama ka datakit. Bakag sikog ka. Saamat siguro Ken may sa. Itamat laing aramidin ta. Brian. Brian. Nasaan? Saan ka nga gulagol pay? Saan ka nga gid pay? Ipatpatig saan ka di? Uwin, ipatpatig ka. Maawatan na kumak. Maawatan na kumamit Nabayagin nga agkalikagumak. Roxanne. Siguro kada tayo nga agayan ayat dito eskwela. Datalag siguro ti awang pa'y napasamak kadata. Datalag siguro ti saan pa'y nga nagkastoy. Brian. Don't worry. Saan ka ito nga baybayan, Roxanne? Saan ka ulit makatagari? Ang mga nuwad na umay dito makita data. Brian. Ano samti sakit nan? Ulit pagbidlaing na ito paspasa ko nung malpasen. Nagsublita sa jay. Nagsakit, Brian. Ano sa mlaang? Brian, tunan, nagsakit. Nandanin na nun. Brian, nagsakit. Brian, nagsakit. Mapalin, ano sa mlaang? Brian. Anya ti kunam, Roxanne? Pakiulit mo man? Ulitin man! Pakawanindag, Mama. Pakawanindag ko, ma, please. Taan niya ti basol mo. Punyeta ka. Masikugak, Mama, duabulan. Anay ka? Punyeta ka? Nukas takit po no tayo mo na nga nangigkuking ka. Sa nga pulo kat 5 payla titawin mo, Roxanne. Ag fortune ka do paylaeng. Masikugan. Bagawanin nagmama. Mangibabain ka. Aray ko. Mama, nagsakit. Masagtanag nagsakit. Mapaunay ka matinak ko. Roxanne ya. Pagawanindag ka, Mama. Pangasig na pagawanindag. Punyeta ka. Anyalain hindi ko na yung nagiti tao.
Anyan tulangin ti kunain kan aramidin ni papang mo. Mangibabain ka nga talaga. Alay ko, mangibabain ka. Mangibabain. Wala siguro mangibabain ti kas kanya ka nasapa nga nagsikog. Siguro kitsak tinaramat ni Apo Diyos tapno madusa kay tiraramidem. Anya ti kunam? Diyak na kay ayatan tinapasamak kanyak mama. Angim da kayo. Anya? Amuyo lang aruden nga dakila basol iti Diyos. Itultuloy pa ilaing ti mangliplipot kay ni Papa. Sumardin ka! Awan ti pamaneknek mo Skanain mo nga ibagati kasta. Awan ti pamaneknek ko mama. Ngimpod no timbagag. Anya ti kunam? Aray ko. Makatiman. Aray ko. Nagsakit. Ad-adan nga dinangranak ni mama kasinyong iti panang sungbat ko keng kuana. Taam na nga ibaga nga mangibabainak ka no. E dinto nga isuna nga uri no amang pamaneknek kung pudno, amok nga pudno nga sa lipliputan na ni Papa. Nga adama di nga aramid na. No saan nga nakibiyang dagiti do nga lalaki akakabsat ko nga manmanungag siguro. Mabalin siguro nga nakarkaro pa itinaramid na kanya. Nagdinamagadagos ti kasasaad ko kadagiti kalugaran mi. Kastamaten kadagiti kabagyan mi kasinyong. Kada kami nga aginanti naglaw ni tingiwat dagiti adu nga chismosa kada chismoso iti lugar mi. Nagtultuloy meten nga jak makontak ni Brian. Dahil di naduktalak nga masikugak kasinyong ket isu adagos ti tinawagak ni Brian. Nga idi ibagak nga masikug ket di nakanumit amot aramiden na. Di tawagak manen, di namit sungbatanen. Punyeta ka nga talaga, Roxanne. Nakadagdag ka na problema na ito yung inaramid mo. Ulitik, mama. Pagkawanindag ko, ma. Tulungan dag ko, mano. Anya ti rumbing aramidik. Anya ti rumbing aramidin tayo. Anya taskin aramidin tayo, mama. Kit masapol nga itakder na ti lalaki nga nakasikugking ka Itakder na ka. Saan man nga mabalin nga agkasar kayo ta menor di edad kay nga duha. Ngayon masapol nga agden na kayo. Mama, jak bay kayat ti agasawa. Jak kayat ka saan nga maituloy ti panagbasag, mama. Kayat ko ti makapagturpo si ti high school kani ti kolehiyo. Met lagayam, ha? Paunay kan di ka lagpampanunutan. Adamat gaya marapaap mo nga kasta. Kaya't mo maglagayam ti agturpo si ti kolehiyo. Ngamapi nga nakinubyo kan, kinapi nga impaay mo ti bagim keng kuanan. Asino ka di? Kin kaano nga napasamag dayta? Ni Brian, mama. Brian? Ka-eskwelaag. Taga Riverside, mama. Napasamag ti amin edita. Maangay ti JS from me. Dagayam nobyom. Ha? Amuna ka din ti kasasaad mo. Amuna ka din na masikog ka. Amunan mama tayo sa timo na nga. Nang ibaga akim itajak bit makontakin. Intarayan na kan Intarayan na kan. When mama. Pues masapol nga marigreg ti sikog mo. Anya? Diyos ko, saan ka di nga madmadi, mama? Amon dagiti tao iti aglawlaw tayo nga masikugak. Kalpasan na saan tumit ka dumakkel ti tiyan ko no paregregyo. Tanya ko rin ti kayat mo, ha? Mama, masapol nga maibaga mo kini Papa ti amin. Anya? Kat anya din namaan nga mariknakin aramiden na ni Papam, ha? Numabalin kat saan nga maidandanon king kuala ti amin tapno saan nga agka problema. Among magtabtrabaho dyan sa Saudi ni Amam, ha? Ang masapol nga maidanon keng kuana tapno da kay ti agtulag doon niya tinaskin nga maramid, mama. Masapol nga maipakaamo keng kuana ti kasasaad ko. Numabalin, mama, kitjak kayat nga marigrig ti sikug ko. Kitjak kayat nga di maituloy ti ambisyon ko.
Pet ko ti agturpo si ti Kuleo, may nga tawagan yun ni Papa. Tawagan yun tada kay ti agsarita. Pangaasim, Mama. Tinawagan nga rod ni Mama ni Papa kasin yung ken impakaamunan tinapasamak ken ti kasasaad ko. No siyak ti matong palari, nasken ang sumbatan tayo nga Brian tinaramid na. Tinaramid da iti anak ta. Kat anya nga rodlatan. Sa bagay, dakdakkel to manin na problema no kaspagarigan takas ti mapasamak. Punyetan tumit ngamin da ito nga kakaiso na nga babae nga anak ta. Maldita, mangibabain. Kat to siyak natin mapaturay ken na nasken nga maparigreg Adi namot pa kabailan ti agbalin nga ina. Sana kay baga nga kahit nakanod graduar iti kolehyo. Kapilitan na saan pa lang nga sumsumrek nga agbasa, bayat masikog. O kit no maipas ngayon anton atian, ti alak na, isunton at pa nang ituloy na, ti pa nagbasa na. Kita, di kat kayat nga sawin nga, agtend nga siyak ti agbaling nga ina ti anak na. Kasta kalitikait mga mapasamag, Larry? Punyeta ka talaga dahito nga Roxanne. Sa kalawlawag nga punyeta. Siyak itan di naadaan iti problema. Tasyak ton di mga awir ti anak na. Paunay dahito nga Roxanne. Impasublat met ni Mama kanyak ti cellphone na ket da kamin ka ni Papa tinagsarita. Pinanawan nakmet ni Mama. Ada nera na nga ada makasapol keng kuana itirwar. Ada dati agpatpatay at weteng. Papa. Sorry, Papa. Sorry ta nakaarami dak itidakil nga. Panakaibabay, pakaibabay na tayo. Anya ti kunayo, Papa. Nakim ni Apo Diyos ti amin. Sa bagay, gusto kayo, Papa. Nga amin na mapaspasamak tilubong kit nakim ni Apo Diyos. Uwen, Papa. Promise, mapadyak dol ulitinin. Kinibas ni kunti agbasa, Papa. Tungpalik ti arapaap ko, Papa. Promise, Kaya't yung asawin, Papa, no adanton anak ko, no maipas ngay kunton, ninto mama ti mga iwan keng kuana. Unmet ka di, Papa, sa anton nga makabalog pa ni Mama no adanton awawirin na. Uwin nga agpaisuan niya, Papa. Uwin, Papa. Sapay ko Papa. Sapay ko ata dito iti pagsingsingpitan ni Maman. No sa anton nga rumrumwar. Uwin, Papa. Thank you, Papa. Nabayag ko ngayon am amiris dagiti naudi nga imbaga ni Papa kasin yung ngano adanton ti anak ko. Ket ituloy ko ti agbasa. Kapilitan nga ninto Mama ti mangawir, dinto Mama at mga iwan. Ket saan nang tumutan masango at agbalog. Amo nga ni Papa nga nabalog ni Mama ta pasaray ipulong mi matnukwa, pasaray adda mangibaga ken ni Papa. Kasla nadlaw ko nga amo ni Papa nga adda wenno agat atap. Kasla nadlaw ko nga agat atap met ni Papa nga adda mading aramid ni Mama. Awalat pa maneknek mi. Ado di kiti mga dandanon kata kami. Diyos ko. Sapay ko matagpaiso. Nga tinapasamak kanya. Ket iso ti pangrogyan ti panagsingsing pete ni Mama. Ti panangisardeng nanti aramiden na. Ti panagayayam na iti apoy nga kunada. Sapay ko Diyos ko taagbalin nga liliwami ti ipas ngay kong anak ko. Sapay ko Manibod idin kasin yung kat manmanon nga rumwar. When manmanu ako nga rumwar iti balay mi.
Arig na, dakla tayo itunig ti balay mi, iti silid ko, iti salas, iti kusina, bayat ti panaglabas ti aldaw, ken ti panagdakkel ti tiyan ko. Nadamag ko kasi nyo nga saan meten nga nag-enroll ni Brian. Saan nga nag-enroll iti nagka-eskwelaan mi nga pagadalan. Ngay di damo ket pacheck nga nag-transfer. Ngimidi agangay na damag ko nga intuloy na gayam tinagbasa ije Manila. Nga intarayan na nga talaga ti obligasyon na kumakanyak. Ket mangrugi din nga makariknak iti gura ken kuana. Intultuloy latamit di mama ti kinaballog na. Ang imidita matanunan ti kabulanak insardeng namit kid din ata siyak maten ti banbantayan nan. Aging nga dimtengan di panagpasngay ko kasi nyong nga amumi idin nga lalaki ti pasngay ko kaputa nagpa-ultrasound kami idin na mabulan pala ti si kuko. Ket ni mama mismo tinang panagan ken kuana. Ay, naipasngayan ni Dandam. Iti inaudi nga anak ko, buridik ko. Anak ko kunayo mama? When? Apukok kunayo Ay, punyeta ka. Nagsapakit din nga agapuko akit manupay latitawin ko. Diyak palubos nga lola when no apuko ti awag ko ken kuana ket lola mo ti awag na kanya. Anak ko iso ti buridek ko, buridek mi. Ket diyak mat pay nagmenopause, iso nga mamahati dalat tamot iso nga sika. Roxanne tandaan siya kon ti mariingan ni Dandan nga inana. Sika, manang kuranan tuking ka. Ket mayatak ko mga rod, mama. Ket uray no madika Siyak to madlati ka nahin nga mga awir ken kuana. Tako naman nga agbasa ka. Awan to ti aldaw nga jak kadwa ti anak ko. Iso nga saan kang nagreklamo, Roxanne? Amo ka din ni Papa daytoy, mama. Amunan Nasken ka di pa nga ipakaamo ken kuana no man din na pa ammo. Ket sika Wala dabagem ken kuana. Panagkunak daytoy ti kamamayatan nga aramiden tayo. Ket sika. Ano pala tawin mo? Kasano ka gagbalin nga ina? Kanunungak met kid ti kayat yung mapasamak mama. Isong arod nga kunak anak ko manipo dita. Siyak ti mang tagibikin ni Dandan. Siyak ti mga sikaso king kuana. Awan to ti aldaw nga panawak isuna. Nasayaat no kasta mama. Maaring saan kayo itong rumrumor ti balayin. Agit rumuharak to lata Irwar ko syempre ni Dandan inak to ba di pasyar Pasyar ko to ti anak ko. Nag-cute, nag-guwapo. Ay, nag-cute ka talaga Dandan. Maragsa ka nak itinalimed kasi nyong nupay kasla napukaw ko ti karbengak kas ina ti anak ko. Ang imi di kinasaritak manin ni Papa ket inlawlawag na kanya nga iso kanuket iso ti pagsayaatan kano ti amin. Nga oray no anya ti mapaspasamak, siyak to kano lataw ti ina ti anak ko. Angem ti mga ramid ti obligasyon ko kumakas ina ket ni mama. Tadyak mo't pe kabailan. Alis to nga naglabas ti aldaw bulan ken tawen kasinyong nga idi agtur po sa kiti high school isumet ti panagbakasyon manen ni Papa manipo DJ Saudi. Ket nakaragragsak kami unay tapat check nga insardengen ni mama ti panangliplipot na kini Papa. Nagnakamen ni mama nagsingsing peten. Sungar nga blessing in disguise ko namin nga dati panagsikog ko anasapa panaganak ko abalasang kay isumit ti nangurnos ti pamilya mi. Nangurnos ti relasyon da Papa ken mama. Adda ni Dandan nga mangmangted iti liwliwami iti naldaw-aldaw kasinyo nga ni Papa ket uray no adda iti adayo. Ket kanay na wala ta makasarita, maka-video call. Intultuloy ko met tinagbasa iti college, iti kursok nursing. Nupay ado dagiti agar-arem kanya iti kasinyo emjak in kaskaso ida. Ado ti di makaammo nga kadagiti baro nga namamok kaaduan kadakwada
No saan man nga isuda amin kat ti amuda kat balasahan ka talaga no awan pa iti anak ko. Man-mano ti makaamu nga naganaka kabalasang. Tapat siyenda nga no ma'am-amuda di dandan kat tila ta amuda kat ading ko, kabsat ko, buridek mi. Na anak da papa ken mama. Naipasak metadagos ti board exam ko kasinyong ket may sakitan nga registered nurse. E damo nag-volunteer ak. Ng media gangay nakastrek ak metlayang iti regular nga trabaho iti ospital. Naglabas pa iti manu atawen edita 11 years old ni dandan ket inawis ko dagiti nasingid nga kaubra ak iti ospital para iti birthday party ti anak ko nga ni dandan. Ket isuda ti amuda ket kabsat ko tagunak birthday ni ading ko, birthday ti naudimi ko nak. Ket kasti man tinapasamak kasinyong Roxanne. Sheila. Isu ti birthday nga ading mo? Isu ti buridek nga kabsat mo? When? Uy, ti amok man si kati buridek. Ha? Kat naisawang mo hindi nga si kati buridek ko nam? Kada kayo nga kakabsat? Saan? Ada ka din ba ka kidi? When? Adin bangam kanya kidi, Roxanne? Saan? Baka naibagak la hindi nga siyak ti buridek ta panagrik na kami kat siyak ti kai-spoiled bratan kada kami nga kakabsat. Guwapo ati naudiyo. Ubing pengen malasin mo nga guwapo. Adun tot pagsangitin na nga babae dayta. When dandan tinakan na 11 years old nan. Aguri ka. Roxanne. Ada kayong ingas na dati ading mo. Anya? Ada karuprupa na. Aguri ka pang panunutek. Kasi nabit pengen nakitkitak. Asin no? Ay wen. Teka barbaro nga doktor iti ospital tayo. Iti ospital nga pagpapaayan tayo. Di nga min, Sheila? Wen? Ay wen. Di mo pa'y siguro na meet, Roxanne, kasi iti ER ti ayan na. Ni Doc Brian, di nga min kayong ingas na. Doc Brian? Wen, ni Doc Brian. Barbaro pa lang nga doktor. Di nga min, Maika? Wen, Sheila? Crush ko pa nga di nga doktor. Barupay lang si ka. Di ba? Nagwapo. Ha? Brian tinagan ti kabarbaro nga doktor ko nayo? Wen? Nga kaing-ingas ni dandan nga anak ko? Anak ko nga? Anak mo? Anya nga anak mo? I mean, kabsat ko kunak ko ma. Ni dandan nga kabsat ko? Kaing-ingas ti baro nga doktor iti ospital? Nga agnagan iti Brian? Wen, Roxanne? Ano, nagwapo da Jessica. Makitam ko agkakaingas data nga talaga ni uy, bamangki di adi takabsat mo. Dandan. Di tati malyaw. Ni kaing ingas na nga talaga, Roxanne. Amahan kita to Ipakitaktukin ka. Intan to iti ER. Into na susumarono nga duty tayo. Kita to nagwapo. Kaing ingas ka talaga. Dita kabsat mo. Api madiagplay. Dito Nakapaspaspas ti pitik ti pusok idi kasin yung kadagiti ibagbaga dagiti kaubraat. Nga ni dandan nga ti amuda ket kabsat ko. Ngem dagpayso ket anak ko. Kaing ingas kano ti kabarbaro nga doktor iti ospital nga pagpapaayan mi. Nga agnagan iti Brian. Iti palahing sumarunon tong aldaw ti panagjutik manen kasin yung ket jak mapagsusurot ti aramidek pampanunutek. Ni nga ta Brian nga ama pudno nga ama ni dandan na ibagbagada nga kaing ingas ni ti anak ko. Isu nga ta ti kunada nga kabarbaro nga doktor. Diyos ko. Kunada, awang ka pa asawa na. Diyos ko, anyan to teramitik na magkita kami, agsabat kami iti ospital. Diyos ko.
Kaya di dimteng, ti si maro nga duty kasin yung pinilit dak na may kakin Sheila nga inak kitain ti ibagbagada nga Doc Brian nga kaing ingas ni Dandan. Diyak kumakayat idi, angim agpilit da, ginuyod dak, pinagkaduan dak, pinagtinulungan dak. Ket idi ta makaasinig kami ni ti ER, sakto met nga rumwar, ti ibagbagada nga Doc Brian. May mas tipitik ti pusok, idi ta makitak, ket mapaniknikak. Nga iso nga agpaiso ti ama ni Dandan, ni Brian nga dati nga kaayan-ayat ko. Ni Brian nga nang bartek kanyak idi JS from me. Ni Brian nga nang pilit kanyak idi nga matagikuha na ti amin namin ko. Ni Brian nga nakasikug kanyak ngam di na met tinakderan no diket intarayan na. Iso masabat ko. Nakitak may titilangan na nga naklaat, nakigtot. Nasdaaw met nagitidwa nga kaubraak. Uy, agamang mo kayo, Roxanne? Amamom ni Doc Brian? Kaslawan ni diti mang mangeg ko kasin yung aglalo idita makita nga masasideg ni Brian kanya. Roxanne, sika ka din ang agpaiso. Brian. Roxanne, wait! Roxanne! Saan nga paiso nito? Saan ko nagtarayak? Nagtartarayak kasin yung konforme ditan ti pakadanunak ket idita saan ko na makita ni Brian naglingeda ket dituin nga binalubusak dagiti luwak nga nagarubos ka dagiti matak. Kasta unay ti sangit ko kasin yung ti kinapudno. Kalpasan nga intarayan na ti obligasyon na kanya ket awan pay ti sabali nga lalaki nga inayat ko no di nilaing Brian. Ngaging gayta isupay laeng ti aday ti pusok. Maapay. Anya ka di ti keta sawen ti panagsabat manen nagitidalan mi. Tapno ka di manen ni pariknana kanyak ti sakit. Ti sakit idi ta intarayan nak, idi ta binaybayaan nak kalpasan ni pakaamok nga masikugat. Diyak na puutan kasin yung dagaya misunay ti likodak. Naamuan na metlaing ti ayan ko. Roxanne. Masapol ngagsarita ta. After how many years? Adanas ken nga pagsaritaan ta. Brian. Awanin ti amok pengas ken nga pagsaritaan ta. Adda. Umuna-unay, agkidawak ti pamakawan ken ka. Napakawan kan. Ngimdakkel ti basol ko. Bay anak ko mangagpalawag. I'm sorry, Roxanne. No manintarayang ka iti. Iti nagsikog ka. I'm sorry no. Awan ti tored ko idi nga mangtakder ti responsibilidad ko. Tsaka mo idi tararamitik. Ubingak pa idi. Naganos pelat panunot ko. Sa anak pa nga nakasagana idi. So I'm sorry. Ngimawan ti aldaw. Na di ka mapanpanunot. Di ka malaglagip. Ken tinagbaling nga anak ta. Kumustan, anak? Awan ti anak ta. Anya? Oh, come on. Masikog ka, idi.
Awan tinagbalin nga anak ta, Brian. Ha? No kasta. Impare Greg mo. Isikok mo hindi. Aping naskin nga gipanawaga king ka. Awan tinaskin nga explain ko king ka, Brian. Iso nga panawang ka. Roxanne! Roxanne! Wait! Roxanne! Roxanne! Kasi niyong liklikak man ni Brian ngem saan konto nga agnanayon nga maliklikan ni Suna. Gaputa agkatrabahuan kami ti may sang ospital. Diyan mo no kasanuna nga naamuan siguro nagdamdamag. Ket sinalangad na. Kaing ingas ko kano ti Buridekyo. Ada ka di Buridekyo ket si kati Buridek. Saan ka di, Roxanne? Ha? Nakadingdinggam na kita, Brian. Bagada kanyak. Ibaga kanyak, nagiti kakaduam nga nakakita. Dandan kanot nagan na. Di pagarupda nga inaudi nga kabsat mo. Ha? Kaing ingas ko kano, Roxanne. Iran-ran na lang nga tamot Kabsat ko ni Dandan. Inaudi da papakin mama. Uri damagim ka da papakin mama. Ni mama tinangipultit keng kuana. Ni mama nangipasngay keng kuana. Saan nga siya? Gaputa awan tinagbalin nga anak ta, Brian. Ha? Sige, umayag to. Umayag to iti balayo ta. Salud-sudek to nga mismo kini mamam. Kentap no makita ka mismo ni Dandan. Ijay kun to nga maamuan. No siyak ti amana. Ha? Saan ka umay? Api nga umay ka kuma. Api nasken kumang umay ka. Basta. No kasapulan nga umay ka pasyarin. Ha? Pasyarin na? Agong ito laki di tinobiyam, Brian. Nobya? Tapnoy bagaking ka, Roxanne. Awam pulos tinagbalin nga nobyak kalpasangking ka. Dahil pasnik ko idi ti panagbasak. Aglalo idi nag-take ako ni ti medicine. Hanya? Katsi ka, no may kapasya rin, baka agawit ti asawam. Oh, uy, agbabain kasi ka awam pa ti asawak. How about boyfriend? Baka agawit ti boyfriend mo, no may kapasya rin. Really? Uray si ka, awan ti boyfriend mo? Kitapi ko ma. Diyak masango at busy ak mi ti trabaho. Ken syempre, busy ak iti anak. Busy ak iti... Come on, Roxanne. Awan ti nobyo. Awan ti nobya. So awan ti dagas na umay kapasyaran. Basta, saan ka nga umay? Period. Ure saan nga umay ni Brian, ure saan ka umay kunak ni Brian kasi yung imipilit na lata. Ure ilimengak ko ma. Angin, idi inlimengak kasi yung nagpupukak itisilid ko na idi na minsan nga may nagpasyar ni Dandan ti sinarak na. Sumetinin interview na. Diyan ka mo Nanya ti kahit nga partuatan, baka kahit namat nga maamuan, kahit nga penken, ti atap na. Nga ni Dandan kat putop na. Nga ni Dandan ti bunga day di naramid mi. Kada ito ita ti problema kasi nyong agsubsublimit manen, weno agung ungar manen day di maturog nga ayat ko kini Brian. Gapo iti kanayon mi nga panagkit-kita. Angim nadagsin ti basol na kanyak idi saan ka di? Rumbing ka di nga pagtal ka kisuna kalpasan nga intarayan at obligasyon na kanyak. Kalpasan nga binaybayan nak idi ta kasapula kisuna. Katanya gaputa doktor isunan? Ha? Tamo na nga ta easy to get up. Tamo na nga ta, kasjelatan nga. Aklo nag-isuna.
madimot mabali na. Kasi niyong balakadan dakman no anya ti aramidek. Usto ka di tinaramid ko. Nga likliklikak ni usto ka di aramidek nga panangliklik ka ni Brian. Tapno maliklikak manen ti masaktan. Weno ikakaditi gundaway na nga bumawi, sulnitan na, nagiti amin nga nagkurkurangan na. Tapno mabukel mi metlaeng ti pamilyami. Tapno dumteng to ti panawen nga aklunek tumeten ti pagrebengak iti anak ko nga ni Dandan. Kasi niyong tulungan dakman, balakadan dakman, iwanwan dakman. Kaya tiyo na akong tiagyaman kada kiti makaited ti balakad kanyak. Kaya nagyaman akmat keng ka ti anos mo nga nangurnos nang ibasa ken naging drama. Ito'y pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Nga sapay ko damit na ibati na nga ada liwliwa ken pagsarmingan ti biyag. Kada kiti padak na dimngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. Pahabol lang kasin yung pudno kadi nga no agnagan iti Brian saktan na kantulaeng. No kadi kunada nga no agnagan iti Brian sigurado si kanto ket masaktan. Ayan. Nga rod ag problema pagayam mo Roxanne iti Lawag City. Alright, thank you so much Roxanne. Di pa nangiburay mo kita kami dahil ti parikot mo. Parikot ka dito ito'y nagsimple laeng. Kaya